Svo hjá staðið sér vel, en áður en að, ég veit ekki hvort það hafa gert val ykkar eitthvað auðveldara, en það annar mál, en áður en þið klappi fyrir þeim, þá hérna liður í dagskránum sem heitir fundarslit og ég ætla að biðja Dr. Gunnar Kristjánsson prófast að það. Já, mér langar bara fyrir hönd okkar prófastana hér í Gjallarnesprófastsdæmi og Reykjavíkur prófastsdæmum að þakka ykkur fyrir þennan fund, þakka biskupskandídötunum fyrir svör og hugleiðingar og hafa leitt okkur inn í sínar hugmyndir og hugsjónir og svara þessum spurningum mjög vel, ásættanlega, misjafnlega, en á heildina liti mjög vel. Við getum borðið auðveldlega saman, mjög samþjöppuðu formi, þungavíktar spurningar, en þau fengi að glíma við það að koma þessu fram í mjög stuttu og knöppu máli. Og vonandi verður það okkur öllum til gagns þegar við þurfum að fara að velja. Því að það mikið húfi hver stendur við stjórnvölinn þegar siðbótarafmælið nálgast til dæmis og við erum með Lúther og okkar lúthersku hefð fyrir augum. Það dálítið kaldhæðnislegt að Lúther var einmitt fyrsti trúarleiðtoginn í sögunni sem að lagði niður biskupsembættið og hafði ekki mikið álit á biskupum, taldi kristnina ekki þurfa þeirra með og ekki kardinála, ekki páfa, því að kjarni málsins var hinn almenni prestdómur og presturinn sem þjónn orðsins. En mínútu eftir, svoleiðis að, en Lúther hann var líka hann stofnaði líka biskupsembættið að nýju. Hann vigði biskup rétt áður en hann lést, reyndar við mikil og eindregin mótmæli sinna samstarfsmanna og þar með lagði hann grunn að nýju biskupsembætti. Og það mjög hollt fyrir okkur og það það sem við eigum alltaf að gera og kirkjan hefur í raun og veru alltaf gert, því að kirkjan alltaf í kreppu. Kirkjan alltaf í kreppu og ástæðan svo að það alltaf nýtt fólk, það alltaf ný kynslóð, þar þarf alltaf að orða boðskapinum á nýtt. Svoleiðis að kirkjan alltaf í kreppu. Hún alltaf að takast á við nýjan tíma. Nýtt og nýtt fólk, nýjar og nýjar hugmyndir. Hún að fóta sig í þessum heimi stanslaust að nýju. Og þegar hún að horfa í augu við kreppuna, að þá horfir hún til rótana. Hvað það að vera lúterskirkja? Hvað það að vera lúterskur biskup? Því að það erum við. Á óvissu tímum, þegar við vitum ekki lengur hver við erum, þá leitum við til rótana og ræturnar eru siðbótin. Og ég ströng dagskrá hjá kandídötum þegar eftir að fara eins og sumargleðin landið vítt og breitt. Og ég óskaði þeim velgengni og velfarnaðar og vona að þessi fundir og þessi kynningu verði til þess að efla umræðu einmitt kirkjustarfið og þá verður þetta kirkjunni til góðs, hvernig sem niðurstaðan verður. Við vonum að hún verði líka kirkjunni til góðs. Ég vil þakka ykkur aftur og þakka kjörmannum fyrir komuna. Góðan fund og spyrjendum, en síðast en ekki síst Ævari Kjartanssyni fyrir að hafa stjórnað þessu fundi alveg frábærlega og alveg til fyrirmyndar. Það eitt var, já.